السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سماحة الكرماء والفضلاء، حبائبنا الشرفاء وعلماءنا الأجلاء، para masyayikh, wabil khusus Kiai Haji Tsabit Abdul Hadi, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatul Ulum, beserta seluruh keluarga besar dan jajaran pengasuh yang saya hormati, para muslimat, wabil khusus ketua muslimat, Nyai sèra? Nyai Lailia. Oh, Nyai Khairiyah. Ghi ka'issa' pon. Sareng sadhâjâ pengurus muslimat, para ibu yang saya hormati, baik jajaran NU kultural ataupun jajaran pengurus yang telah dilantik sè dhân kaulâ hormati, santri Nahdlatul Ulum sè alhamdulillah sèyang arè mangkèn dhân kaulâ ajunan ditakdir oleh Allah untuk duduk bersama, bermuwajahah, sè ka'dimma ka'dinto merupakan pengajian rutin èngghi setiap tahun, setiap 3 bulan atau triwulan. Oh, tiap bulan, èngghi. Acara mangkèn ka'dinto rajâ karena akan dihadiri oleh Bupati Jember yang saat ini sedang dalam perjalanan, dihadiri Ketua Muslimat Khofifah Indar Parawansa sè sedang dalam perjalanan, Presiden Indonesia Prabowo Subianto yang juga sedang dalam perjalanan. Tapè tèghâl jhâ' dântè' èngghi, karna mon mangkèn parjhâlânanna bânnè entara ka ka'ento. Ta' onèng entara ka ka'emma. Sadhâjâ sè hadir sè dhân kaulâ hormati, kalau kita berbicara tentang kehidupan, sè anyama manossa odi' neng dhunnya ka'dinto, nèkè bhâsa Jhâbâ napa madhunten? Napa? Oh, madhunten, ngghi. Ngghi, pon, kaulâ madhunten mawon. Nèka kaulâ koro sè apal ca' Jhâbâ nèka, Bu. Èkèr-pèkkèr engko' ngoca'a madhunten dhâggi'. Padahal kaulâ asli Madhurâ, ta' tao ca' Jhâbâ. Coma ca' Jhâbâ ka'dinto dhâbuna Abah ghâmpang. Ca' Jhâbâ rè ghâmpang, Cong. Kadhi napa, Bah? Iyâ, sè A ro padhâddhi O la ca' Jhâbâ, Cong. Sè abukka' pakomo' dhâddhi Jhâbâ, Cong. Contona, Bah, apa? Aro ca' bhâsa Indonesia, Cong. Mon èbâjâbâ'â, opo? Ghâmpang. Kaulâ, ca' Jhâbâna pakomo', kaulâ. Tèbâ, ca' Madhurâ, ca' Jhâbâna dibâ. O-bâ-o kabbhi. Ghulâ mator ka Abah, mon kaulâ anya'-tanya'a kadhi napa ca' Jhâbâna? Pakomo', Cong. Kaulâ anya'-tanya'a. Pakomo'. Kaulâ, kaulâ. Anya'-tanya'a. Apa laèn artèna? Mon bâ bâdâ rèng juwâl durin, bâ empèyan ngoca' sanèka, "Kaulâ anyo'," èsampattaghi durin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto pangantar saos, karna mon aceramah palèng berrâ' ka penceramah ka'dinto para' dhuhurra marè dhuhur. Lakar man-nyamana tèdung. Kaulâ pernah ceramah è Banyuwangi, ghi' marè dhuhur, anèka è adâ' bâdâ sè khoso', ghulâ bangga nyaman tang pidato palèng, ta' ghuliyân sanèka. Sampè' marè ta' ghuliyân, ternyata matè. Kan mangkana panjhennengngan sambi aghuli, gitu. Para jamaah, maka kemudian jhân kaulâ ajunan hidup di dunia ini tidaklah lepas dari apa yang namanya kegiatan. Tidaklah lepas dari apa yang namanya aktivitas. Aktivitas sè orèng ka'dinto cem-macem. Bâdâ sè dhâddhi ghuru, ngajhâr. Bâdâ sè dhâddhi petani, ka'dinto atanè. Bâdâ sè dhâddhi pedagang, èngghi adhâghâng. Cem-macem. Bâdâ sè neng pegawai bank, ghi lakona neng bank. Bâdâ sè tokang naghi otang, ghi naghi otang. Bâdâ sè tokang buru dhâri otang, buru malolo. Coma sadhâjâ ka'dinto, tujuan kegiatan bâdâ sè pelajar ngajhâr, bâdâ sè kèyaè ka'dinto kemudian membimbing sadhâjâ tojjhuna neng kahidupna dhân kaulâ ajunan, ka'dinto toro' kehidupan yang bahagia. Lerres? Sadhâjâ tojjhuna ka'dinto terro bhunga. Orèng ngajhâr padâ terro bhunga'a, orèng alako padâ terro bhunga'a. Bhunga dhâri ka'emma, mon alako terro andi'â pèssè, mon andi' pèssè bisa mellè angghuy, bisa aberri' ka binè, bisa aghâbây pendidikan ana', cem-macem. Coma intina pagghun bhunga. Sobung kemudian orèng alako, arapa bâ'na ma' alako? Iyâ engko' terro mèskènna. Tadâ'. Arapa bâ'na ma' abinè? Iyâ engko' terro atokarra. Tadâ'. Sadhâjâ terro bhunga, terro bhunga'a. Saèngghâ meskipun sakabbhina orèng ka'dinto terro bhunga'a, ternyata bâdâ jhughân sè ta' ngabhunga. Artèna bâdâ bhunga, bâdâ secara umum, bâdâ bhunga, bâdâ sossa, bâdâ mèskèn, bâdâ soghi, bâdâ gagal, bâdâ sukses, sadhâjâ. Sampè' kemudian dalam kehidupan nyata, èngghi bâdâ kehidupan duwâ' nèka. Bâdâ lakè', bâdâ binè', bâdâ adâ', bâdâ budi, bâdâ kanan, bâdâ kacèr, bâdâ attas, bâdâ bâbâ. Coba bâdâ attas malolo tadâ' bâbâna. Ghân ngontallaghi ka attas ta' kèra ghâgghâr, no. Anapa? Ta' karna tadâ' bâbâ. Coba adâ' malolo, tadâ' budina. Empèyan tasalèp entar ka romana orèng ta' bisa nyorot. Karna tadâ' budina. Otabâ tadâ' lakè', tadâ' binè' sè bâdâ binè' malolo, pangajiyân nèka ta' kèra bâdâ. Otabâ lakè' malolo padâ pangajiyân ta' kèra bâdâ. Akhirnya bâdâ rèng lakè', bâdâ binè' agul-gagul lahir, maka bâdâ pangajiyân ka'dinto bisa hadir. Dalam kehidupan yang lebih khusus, orèng ka'dinto terro bhunga, tapè ternyata ta' bhunga malolo, bâdâ sossa. Èngghi ta' sossa malolo, bâdâ bhunga, bâdâ bhungana. Kan mangkana tojjhuwân daripada sadhâjâ ka'dinto kaangghuy semma' dâ' ka Allah. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan Kami uji kalian semua, kadhi napa ujina Allah? "Bisyarri wal khairi," dengan keburukan, "wal khairi," juga dengan kebaikan, "fitnah," sebagai ujian. Karna kaya jhughân ujian, mèskèn jhughân ujian, maka kemudian sè kaya ta' osa bong-masombong, sè mèskèn ghi' ta' osa nè'-makènè', karna tojjhuna sè kaya nèka padâ kaangghuy semma' dâ' ka Allah, tojjhuna sè mèskèn padâ kèya bi' Allah èojhi kaangghuy semma' dâ' ka Allah. Manabi è pamadhurâ bhâsana saka'dinto, bi' sèngko' bâ'ân èojhiyâ kalabân kakaya'an, èpakaya bi' sèngko', tapè kalabân kakaya'anna bisa semma' enjâ' ka engko'. Bi' sèngko' satèya bâ'ân èojhiyâ kalabân kamèskènan, kalabân mèskènna bâ'ân rèya bisa enjâ' semma' dâ' ka sèngko'. Sanèka. Berarti statussa orèng kaya bân mèskèn, orèng alèm bân bhudhu, orèng sukses bân gagal, ka'dinto padâ. Tojjhuwânna kaangghuy semma' dâ' ka Allah. Karna tojjhuwânna padâ sè kaya jhâ' bong-masom, sè mèskèn jhâ' nè'-makènè'. Mon kaya semma' dâ' ka Allah, kakaya'anna dhâddhi jhâlân kabhâghusân. Tapè mon jhâu dâri Allah, kekayaan yang dimiliki itu hanya akan menjadi sampah dalam kehidupannya. Èngghi, aponapa bâdâ orèng sè kadhi ka'dinto? Bânnya'. Giliran sombhângan pangajiyân, alasna bânnya'. "Adhu, engko' ghi' anu, ghi' anu, ghi' anu, ghi' anu." Tapè mon urusan jogetan, dangdut, horeg, ètangghung. "Pa' Haji, nèka bâdâ pangajiyân muslimatun, bârâmpa biayana?" "10 juta." "Puh, saporana ko' parappa'na bhuto satèya." "Pa' Haji, bâdâ dangdutan neng alun-alun è lapangan, bârâmpa biayana?" "10." "Tangghung ko' kabbhi." Anèka berarti èojhi kalabân kaya ta' dhâddhi semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bâdâ pertanyaan, mèskèn semma' dâ' ka Allah, kaya jhâu dâri Allah, nèka mèlè sè ka'emma? Mèskèn. Wuh, semma' dâ' ka Allah, ibadana saè, ikhlas, poko'en semma'. Sakonè'-sakonè' Allah, sakonè'-sakonè' Allah. Bâdâ kaya luar biasa, jhâu dâri Allah. Ta' abhâjâng, ngennengnga tatangghâ, bu, cem-macem. Mèlè sè ka'emma mèskèn semma' ka Allah, kaya jhâu dâri Allah? Pola èdu'aaghin mèskèn, ghi. Mon soro mèlè, terro kaya, semma' dâ' ka Allah. Coma ternyata ta' sadhâjâna bi' Allah ka'dinto dikabulkan. Ca'an sè ghellâ' bâdâ bhâghus, bâdâ jhubâ', sakadhâng kaya, iyâ ta' kaya malolo, bâdâ mèskènna. Iyâ sakadhâng mèskèn, ta' mèskèn malolo, bâdâ kayana. Coma sadhâjâ dâri kabâdâ'ân kadhi ka'dinto tojjhuwânna untuk mendapatkan kebahagiaan hidup. Masalana orèng ka'dinto mendefinisikan, ngartè'è bhunga, ngartè'è bahagia, ka'dinto berbeda-beda. Bâdâ sè ngoca' bhunga tabâ bahagia ka'dinto mon bânnya' pèssèna. Arapa? Iyâ, nyaman mon bânnya' pèssè, ghâbây masjid ta' osa ngambâ' neng lèn-jhâlân, sombhângan ta' osa sèt-pèssèt, kala' kabbhi. Kan bâdâ rèng bhâng-sombhâng tè ghi' èpèssèt kadâ'. Bârâmpa rè, cora' 20, burung, burung, burung. Arè 10, tèngghi ghâllu. Kalowara 5.000. Padahal, yu, ghi, dhunnya sè èbâghi dâ' panjhennengngan, dâ' dân kaulâ sadhâjâ, ka'dinto mostè mon pon wajib kalowar, mostè kalowar. Tako'en bi' dân kaulâ ajunan ka'dinto ditahan dhunnya, èsempen ta' èpakalowar, bi' Allah sè èpakalowar. Lebbi calaka' polè bi' Allah èpakalowar ka jhâlân sè ta' saè. Andi' pèssè 100 èpen-sempen, padahal bisa èghâbây kaangghuy sadhâka, tapè abâ'na kemudian cerrè'. Karna bâkto sè 100 ka'dinto bâktona kalowar, maka bi' Allah èpakalowar. Dâ' remma? Èpatabra'an, mellè obat, abi'in 100. Èenjhâm orèng 100 ta' majâr. Sokkor-sokkor mon bi' Allah ka'dinto èpakalowar ka jhâlân kabhâghusân. Conto, bâdâ pegawai bank, direktur bank, ghâjina kaya. Yang la direktur bank dâ' ghi. Pas bâdâ è adâ'na bank ka'dinto tokang beca'. Tokang beca' ka'dinto èngghi mungkin ollè ta' sabârâmpa. Sakadhâng saarè ka'dinto ollè namong 20.000. Itu pun pèssèna bânnè langsung 20, 2.000-an, 5.000-an èpo'-tompo'. Ka'dinto pegawai bank semma' bân tokang beca' nèka akrab. Satu waktu abhâjâng Jum'adhân bersama. Biyasana mon neng masjid nèka kotak amal ajhâlân ta' èngghi? Sè biyasana lakè'an langsung tao, tapè mon binè'an mungkin karna ta' Jum'at, nèka bâdâ kotak amal ajhâlân sanèka neng jemaah. Dâpa' ka è adâ'ân direktur nèka, arè ngoca', "Engko' mon ta' aberri' rè ta' nyaman. Engko' pagawai bank, arè mon ko' ta' aberri' koca' cerrè'. Tapè mon ko' aberri'â èman." Kèr-pèkkèr, kèr-pèkkèr, akhirnya engko' kodhu aberri' rè, orèng ma' ngatèla kabbhi jhâ' engko' nyabâ'. Èpèsèt ngala' ka dompèt è budi. Ah, ma' cora' 100 rè. Èobâ polè. Ah, 50 rè, yâ. Terros di budina anu, nemmo sèttong ècabut teppa' ka 5.000. Èkompet sè 5.000, sabellunna nyabâ' ka kotak amal, atolè kanan kacèr. Orèng sampè' ngabâs kabbhi bhuru èpamaso'. Alhamdulillah, orèng la ngabâs kabbhi, engko' lambâ' la. Padahal cerrè'. Ajhâlân kotak amal sampè' ka budina, anèka è budi nèka bâdâ kancana sè tokang beca'. Èlèrèk tokang beca' ternyata negghu' pèssè 100 anyar. Takerjhât pagawai bank. Bu ma' bisa 100 jhâ' rèng ko' aberri'â 100 ta' ridha. Arèya tokang beca' ghun karo ollè bârâmpa pas negghu' pèssè 100 sala dâi anyar. Palèng sè pèssèyan, rowa. Palèng makè pèssè ongghu karo èsabâ'â èangka' polè palèng. Akhirnya ternyata bi' tokang beca' èpamaso' ongghu. Takerjhât, no. Kabhuru sè marèya Jum'adhân terro atanya'a. Marè Jum'adhân tanya'aghi. "Bâ'na ongghuwân ghellâ' ro 100?" "Èngghi." "Bu ma' bisa ikhlas jhâ' rèng sèngko' 100 rè jâ-ngajâ ko' aberri' 5.000, bâ'na ma' pas bisa 100? Ollèna bâ'na kan ta' sabârâmpa ghi' jhâ' engko' tao." Èjâwâb bi' tokang beca', "Empèyan ghellâ' sè sèt-mèsèt pèssèna ka'issa'. Ghâgghâr sèttong 100 èko." Teppa' è adâ'na ghulâ èko. Èkala' dhi ghulâ èpamaso' ka kotak amal. Bâ, tang pèssè kèya. Anèka ontongnga bi' Allah èpakalowar è jhâlân kabhâghusân. È jhâlân, na'udzubillah, mon bi' Allah èpakalowar jhâlân sè ta' saè. Maka kemudian bâdâ sè ngoca', "Bahagia itu ketika banyaknya harta." Arapa? Kalabân arta bisa mellè cem-samacem. Kalabân arta bisa abângon tempat ibadah, bisa ongkos ibadah, haji, umroh, cem-macem. Mokka' usaha bânnya', bânnè ghun karo sèttong toko, duwâ', tello', cabangnga bânnya'. Tapè mon ètanya'aghi ka rèng kaya, napa ongghuwân rèng kaya nèka senneng bhunga? Jâwâbbhâ, insyaallah rata-rata bhunten, Pak. Pelengngen ka'issa' sè mèkkèrè pèssèna. Sakadhâng tokona sè sèttongnga dâ' sè mellè, èttongnga rammè, tapè bânnya' sè aotang, tèngèttaghi sè la ta' majâr ghighir. Bâdâ sè nga' sanèka. Bâdâ sè katonon, cem-macem, sampè' bânnya' orèng kaya, tèdungnga ta' bisa, akhirnya bisa tèdung mèn ngènom obat tidur. Akhirnya rèng kaya lèbât èsèddhi'in tokang beca'. Tokang beca' lesso, adhânte' panompang tadâ', tangèddhâ neng attassa bessèna beca'. Nyaman tèdung, rèng kaya ngoca', ternyata nyamanan rèng mèskèn. Berarti kabhunga'an modal utamana bânnè kaya. Bâdâ sè ngoca' bahagia bhunga ka'dinto mon bânnya' ana'. Èngghi mon ana'an partama dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad, dhâddhi bupati, dhâddhi cem-macem, sukses bisnismen, nga' nèka nyaman andi' ana' ta' èngghi, Bu? Makè 100 mon nga' nèka, senneng. Tennang rèng towana. Rèng towana sakè', dokterra sè ana' dokter dâteng, "Bu, sakè' ponapa, Bah? Sakè' ponapa, Mi?" "Ampon, ta' osa ka roma sakè', ka'dinto obat." "Arè apa bâca'anna?" "Bâca'an sè kèyaè rabu ka'dinto neng kètab." Tot, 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 tot. "Arè bâdâ obat ta' ngartè bhâsa Inggris?" "Sè kalowaran Timur, napa sè kalowaran Amerika?" Oh, boleh sih, boleh sih, boleh. Nyaman bhunga rèng towa nga' nèka, tapè mon ana'an sukses, tapè mon ana'an tamporat lèng-lèng, èro-soro ta' tomandhâ', èolok sala dhing ajâwâb nyentak, "Cong, apa?" Abâ sè ngolok rè ummina, "Cong, yâ apa, Mi?" "Yâ mellèyaghi ghulâ, Cong, èberri' pèssè 10.000, mangkat. Ghulâna ghân 5.000 biyasana, berarti soso'en 5.000. Mangkat sè ana' dâteng sala ghulâna tadâ', pèssèna èlang. Pellengngen nga' nèka, non. Maka ternyata mon ana' bhâghus èngghi bisa bhunga, tapè mon ana' sè jhubâ', naudzubillah, jangankan sampè' 10, sèttong bhâi ta' ngabi'. Lerres? Coma masalana mangkèn rèng towa bânnya' ngara' jalan pintas. Napa jalan pintas rèng towa mon ana'na meller, pas èancam? Jhâ' ler-meller, yâ, jhâ' kal-nakal. Mon bâ'en pagghun nakal bi' sèngko' èpamondhuk. Bâdâ enten nga' nèka? Mon pagghun meller bi' sèngko' èpamondhuk. Mondhuk èghâbây ancaman, padahal mondhuk nèka tojjhuwân, bânnè ancaman. Nèka mon èpakasar, mon èpana'na' artèna, saporana, saporana mon èpana'na'. Eppa' bân embu'un sè aghâbây ro la ta' mampu ajâgâ ana'na dhibi', pas èbâghi ka kèyaè bân ka nyaè. Kan korang ajhâr rèng towa ngan. Man-nyamanna èkala' èkaduwâi, dhing la bâgiyân râ'-berrâ'na èbâghi ka kèyaè. Kan mangkana berrâ' kèyaè nèka, non. Adhu, mon ta' kèng ta' pahaserro kèyaè berrâ'ân bân empa' bân embu'un, la jhâ' rèng bânnè ana'na dhibi'. Dhu napa polè ana'na ghi' kènè' ta' èghi'? Sè ghi' sennengnga ajogèt, sennengnga anyanyi, enten makè nyaè omor 50 noro' ajogèt kèya, non. Ka'emma jhâ' rèng mon kana'-kana' kènè' ngolok salam bâdâ laguna. Padahal bânnè ana'na dhibi', "Ayo, anak-anak, kita salam, ya." "Iya," èko. "Assalamualaikum." Sambi sanèka makè ustadzana la omor 50 taon, kassa', "Salam selamat dan sejahtera. Saling mendoakan di antara kita." Jawablah, "Waalaikumsalam." Bubur ajâgâ ana'na panjhennengngan, kassa', yo. Dhâddhi, mamondhuk ana', masakola ana' nèka tojjhuwânna bânnè kèng polana la ta' mampu ajâgâ, tapè kaangghuy nyarè ridho'na Allah. Karna mon pon ollè ridho'na Allah, pènter ta' pènter, maka pagghun dhâddhi ana' sè bhâghus. Anapa? Èlmona sakadhâng sakonè', coma ollè ridho'na Allah sè sakonè' dhâddhi manfaatta. Mon ta' ollè barokah, salaèn tojjhuwânna, rèng towana mamondhuk kèng polana la ta' kowat ajâgâ è romana, papènterrè, insyaallah barokana sakonè'. Napa polè pas tadâ' barokana, ghun koro karè pènterra, tadâ' bhendher. Anapa? Mangkèn rèng pènter bânnya', tapè rèng bhendher mala. Nyarè rèng pènter ta' kakorangan, tapè nyarè rèng bhendher nèka sè malarat. Akhirnya napa? Ketika terjun neng masyarakat karna ghun karo pènter malolo tadâ' bhendherra, karna jhughân disebabkan niyaddhâ orèng towa nèka sala, pas salonna nyè-monyèyan. Anapa salon nèka? Dan ta' leddu', kan? Akhirnya, salon. Kanto nèka. Oke, lanjut ya, Ki. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, karna rèng towana sala niyat, èlmo sè èkaollè ta' barokah. Dhing palèman kacompo'en karo karè pènterra ana'an, tapè tadâ' bhendher. Ta' dhâddhi kèyaè, ta' dhâddhi ustad, coma dhâddhi ola'. Dâ' remma ola', dâun theng-ghântheng ka sè èkakan, non. Dâun theng-ghântheng èparosak nèka, padahal pènter, tapè tadâ' bhendherra. Orèng mateppa' orèng pènter anèka palèng malarat, padâ bân ajâgâi orèng jâgâ. Orèng mateppa' orèng budhu nèka lebbi ghâmpang, anapa? Padâ bân ajâgâi orèng tèdung. Tapè mon jâgâ èjâgâi, ta' karè jâgâ. Kan mangkana mon rèng pènter, wah, kodhung rosak, non, naudzubillah. Ènasèhati, acerama, non. Èngghi, èbâlâi dalil ta' kakorangan. Saèngghâ palèng malarat ngadhebbhi orèng nga' nèka. Bagaimana caranya menghadapi si dia? Orang yang tak mau tahu dan maunya benar sendiri. Maka lerres dhâbuna Hajjah Rita Sugiarto kassa'. Bagaimana caranya mengatasi si dia, orang yang tak mau ngerti, maunya benar sendiri. Orèng pènter tapè tadâ' bhendherra, maunya benar sendiri. Èkoca' budhu tapè pènter, èkoca' pènter tapè nget-nengnget. Sè nyaman orèng nga' nèka, patapor cèthagghâ, ma' nampes otegghâ. San-mèsan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Èberri' atè akal bi' Allah ta' èghuna'aghi, èberri' mata ta' kaangghuy ngabâs kabhâghusân. "Ulaika kal an'ami bal hum adhall." Mereka sama layaknya dengan hewan, bahkan lebih parah daripada itu. Pon, lanjut, èngghi. Ternyata kabhunga'an ka'dinto bânnè modal utamanya kekayaan. Ternyata kabhunga'an bânnè modal utamanya ana' sè bânnya'. Napa kebahagiaan yang sejati itu? Apabila seseorang sudah mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditambah lagi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ollè ridha dâri Allah, ditambah lagi ollè syafaat dâri Rasulullah. Wo, nèka odi' luar biasa. Napa polè mangkèn teppa' ka bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban ka'dinto ada yang mengatakan bulan sholawat karena turunnya ayat perintah membaca sholawat, anèka turun di bulan Sya'ban. Sehingga ada yang mengatakan Sya'ban adalah bulan sholawat. Maka pabânnya' maca sholawat. Carana maca sholawat nèka jhâ' ghâbây in-mainan, karena harapannya ollè syafaat dâri Rasulullah. Bâdâ orèng maca sholawat laguna tapè ta' ngangghuy lagu sè sahdu, ta' ngangghuy lagu sebagai lagu pujian. Asholawat tapè ngangghuy lagu dangdut, bâdâ napa enten mangkèn? Bânnya' tiyasan bu-ibu dhâggi' neng langghâr-langghâr, mosolla-mosolla, bâdâ muslimatan asholawat, dangdut kabbhi sè èangghuy lagu. Shalatullah, shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Adâ', wah, Kanjeng Nabi tadâ'. Ajogèt pol-empolana ghuli awar-lowar. Napa polè mangkèn dengan gerakan tubuhnya. Bâdâ mangkèn tidak langsung bersolawat tapi memuji. Ya nafsu tibi bil liqa. Ya nafsu tibil liqa. Sè mangkèn bâdâ lagu dengan lagu Ya nafsu ti. Ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ti, ti. Padahal ka'issa memuji dan mengharap kepada Nabi. Cuma karena kadang marè ngaca', marè memuji dâ' Kanjeng Nabi bâdâ sè ta' lebur. Napa? Gerakan tubuhnya. Bâdâ pas na'-kana' kenceng ajo. Ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, ti, ti. Ta' masalah. Tapè ketika setelah ti, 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 na ka'issa pas bâdâ sè ajogèt. Ya nafsu ti, ya nafsu ti, ya nafsu ti, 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 ya nafsu ti, ya nafsu. Ah, dâ' iyân rowa sè ta' ollè, kèna. Bâdâ sè ta' bânnya' dâ' iyâ rowa. Sènga' nèka sè èsanjung Kanjeng Nabi. Sè èsanjung Kanjeng, empèyan mon èsanjung èmè'-mèmè'è sambi èjogèdhi peggel napa enten? Peggel. Empèyan raddhin èsanjung bi' tatangghâna, "Sè raddhin dâteng, sè." Napa polè ka Kanjeng Nabi? Kan mangkana jhâ' ghâbây in-maènan, ta' èngghi? Jhâ' ghâbây in-maèn. Pon, kembali ke bahagia. Bahagia itu apabila mendapat ridha dari Allah, syafaat Rasulullah. Bahagia ka'dinto ternyata bâdâ duwâ'. Napa? Bahagia è dhunnya, bahagia neng saèngghâ kaangghuy ngaollè kabhunga'an dhunnya sampè' akhèrat, dan kaulâ ajunan diajarkan dengan berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dhâbuna Kanjeng Nabi, kebahagiaan akhèrat ka'dinto, sungguh berbahagia apabila seseorang telah diselamatkan dari siksa api neraka dan dimasukkan ke dalam surga. Itulah hakikat kebahagiaan akhirat yang hakiki. Nèka kebahagiaan akhirat. Sedangkan kebahagiaan dunia, dhâbuna Rasulullah, paling tidak ada empat. Lah, panjhennengngan nèka maso' ka ka'anto napa enten? Orèng mon andi' empa' nèka, non, odi' bhunga. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Ada empat tanda-tanda kebahagiaan orang hidup di dunia. Apa empat tanda itu? Pertama, an takuna zaujatuhu sholihatan, mon andi' binè sè sholihah. Nomor dua, wa auladuhu abroron, anak yang berbakti. Sè nomor tello', wa khulata'uhu sholihin, tetangga, teman-temannya, sekitarnya nèka bhâghus kabbhi. Sè nomor empa', wa rizquhu fi baladihi, rizki yang didapat untuk kehidupan keluarganya didapat tidak jauh dari keluarganya. Ta' kodhu ka Malaysia, ta' kodhu ka Mekkah, ta' kodhu ka Bali, bi' Allah ka'dinto èberri' dhâri semma'an roma. Ponapa sala sè alako ka Mekkah, ka Malaysia, ka Bali? Bhunten, ta' sala. Coma akan lebih berbahagia ketika èngonna, nafakona èkaollè ta' jhâu dhâri romana. Anapa? Meskipun sakadhâng sakonè' ollèna palèman ka compo', ngabâs sennyomma binè, ngabâs ambâ'na ana', anèka senneng. Nomer duwâ', orèng towa lakè', mon ta' jhâu dhâri lakè', dhâri binè bân ana'na, nèka tettep bisa membimbing. Karna bâdâ orèng ka'dinto neng bâru, binè sè lakè' mangkat ka Malaysia. 3 taon ta' molè. Ternyata è budi ka'dinto ngandung. Padahal sè lakè' tadâ' ka Malaysia. Nèka mon èghâbây istilah sè lakè' alako. Sè lakè' alako, sè binè bâdâ nga' nèka, no? Oh, bânnya'. Anèka èsidang. Èsidang ghulâ termasuk bagian di dalamnya. Termasuk tokoh yang diminta untuk memberi nasihat. Dhing ètanya'aghi embu' nèka. Ghi' bâk ngodâ. "Sampèyan kan tadâ' lakèna, tè ghi, Bu'?" "Èngghi." "Ma' bisa ngandung? Dâ' remma carètana ghânèka?" "Èngghi, Kèyaè, dân ghulâ mon kèrèman ta' kakorangan, Kèyaè. Dhing saano sabulân èkèrèm 5 juta, dhâghâr abuk-tebbuk pèssè. Tapè pèssè ka'dinto èsabâ' è attassa tabu', ta' anga' napa polè aghuli, bhunten sakalè, Kèyaè." Lah, kan mangkana adu'a sopajâ lakèna ollè nafako ta' jhâu dhâri roma. Orèng mon alako ta' jhâu dhâri romana nèka, yu, palèman ka compo' nèka lesso langsung èlang. Anapa? Disambut dengan ana', "Tang eppa' dâteng, tang eppa' dâteng." Napa polè sè nyambut panjhennengngan dengan senyuman yang indah? "Pon dâteng, Ka'?" "Èngghi, Lè'." "Makè lambat biyasana molaè kol 4 sampè' kol 6, enten ta' èghighiri." Èsambut, "Bu, cè' lessona ghi, Ka', sampèyan." "Èngghi, Dhi'." "Torè napa sè èkala'aghina dhi ghulâ?" "Empèyan ngala'a kopi." "Torè pon èkala'aghina, ngala'a handuk pola mandiyâ kaadâ', torè èkala'aghina." Torè pon napa sè èkala'a, napa ngala'a ghulâ kaadâ'. Nah. Wuh, senneng, Non. Ta' lesso sè lakè' mon nga' sanèka. Adhu, jhâ' rèng tinganu lambat sakonè', pas èngo'-morongo'è. La dimma bhâi, jhâ' rèng dâteng kol 4, tèghâr kol, adâ' sè lesso jân ta' pernah è romana. Dhi-budhina pernah neng dimma sè lakè'? Neng bârung. Mon neng bârung èladhinè, "Sampèyan, Mas?" "Iyâ, Dik." "Mau makan apa?" Sidhu. Pas janda moda saompamana sè matabâr, "Mau makan apa, Mas? Mau makan rawon apa rawan?" Adâ', Pak. Ta' lè-molè. Ding ngabâs binèna, iyâ malolo. Saporana. Pon. Dhâddhi empa'. Orèng mon andi' empa' nèka, Non, luar biasa sennengnga. Binè solihah. Ana' atoro', tatangghâna saè, rejekkèna ta' u-jhâu. Binè sè solihah, anèka panjhennengngan napa solihah napa bhunten? Torè, Bu. Solihah napa bhunten? Anapa dân kaulâ mator panjhennengngan solihah? Karna mangkèn panjhennengngan ka'dinto dhâri pandangannya sekilas, Anèka notop aurat sadhâjâ saè, Non. Kodhungnga teppa', kalambhina sèpa'. Adhu, dhâ-tandhâna orèng binè', "Wa idza ghaba anhu hafidhathu fi nafsiha wa malihi." Mon sè lakè' nèka tadâ', sè binè' nèka ajâgâ, auratta nèka ètotop. Lo mangkèn panjhennengngan. Kodhungnga bâsaghi, teppa' kabbhi. Kalambhina bâsaghi, sèpa' kabbhi. Tadâ' sè ka'-bukka', tadâ' sè alobâng, ten. Lala' nyarèya lobâng mangkèn ta' nemmo, ètotop kabbhi. Dhâddhi mangkèn panjhennengngan solihah, mangkèn. Iyâ ta' tao ding la molè dhâggi'. Jhâ' rèng sakadhâng kodhungnga bher-ngabbher kaman, takaè' ka labâng, cèccèrè dâpor. Adâ' ding la bâdâ tamoy, "Dimma? Dimma? Dimma?" Ru-taburu nyarè kodhung. Sakadhâng bânnè ghun kodhung malolo, bi' kalambhina èlang kèya. Polè ka bâ-embâ sakadhâng, "Ya Allah, emba sènga', emba, emba, kènga'è, Ba. Akalambhiyân, Ba." Jhâ' rèng dingana ghun karo cekka' serbit bân kotang. Mara. Èngghi kaulâ serrèng ngatèla emba karo cekka' kotang, sè la dhiyâ kotangnga taon lambâ' rowa. La tor-kotor, bu-talbu, iyâ bâsa-bâsaghi, pegghâ' salajâ, Non. Ma' ghi' cekka' èpanètè'in. Emba ding èpaènga' ghu kèng pas kastanjâ ajâwâb, "Ba, ma' ta' akalambhiyân, Ba. Sapa sè lebur ka sèngko'?" Bânnè masalah lebur enten ta' èngghi. Tapè masalah menutup aurat nèka bânnè ghun karo ka sè ngodâ malolo. Tapè selama hidup, orèng binè' mestè kodhu dhâddhi orèng binè' sè solehah, dhâ-tandhâna notop aurat. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, siapa istri yang solehah? "Idza nadhara ilaiha sarrathu." Apabila suaminya melihat dirinya, senneng. Sejuk. Artèna mon senneng kan ta' nako'è, ente ghi, Bu. Ta' ngo'-marongo' malolo. "Wa idza amaraha atha'athu," kalau yang laki memerintah, menyuruh, sè binè' langsung endâ'. Karna bâdâ sè binè', anèka èro-soro sala ta' endâ' sambi nyentak, "Lè', kella'aghi, ta' ngabâs yâ ka' matan ko' porpana massa' ngarèya." Bâdâ sè sanèka, mon neng kanto tadâ'. Neng ka'anto, è mèja nèka tadâ'. Yâ ta' tao mon sè hadir. Maka kemudian, "Wa idza ghaba anhu," mon tadâ' sè lakè', sè binè' nèka ajâgâ abâ'na, bân artana nèka èjâgâ, artana sè lakè'. Karna sakadhâng mon sè lakè' kalowar, pas pong-pong, "Mayu pong-pong kaka' kalowar." Bâdâ sè sanèka. Bâdâ napa enten? La, panjhennengngan nèka maso' enten ka nga' nèka? Mandhâr maso' adâghi. Karna mon rèng lakè' andi' binè nga' nèka, lowar biyasa ongghu sennengnga. Tapè, jhâ' sè lakè' malolo sè ngarep panjhennengngan sanèka ta' ghi, yu. Makè sè lakè' padâ kèya. Artèna sè bisa'a dhâddhi rèng binè' sè solihah harus andi' lakè sè soleh. Eppa'an soleh, ibu'un solihah, ana'an solihin. Bâ' nèka. Bu lebur mon nga' nèka. Jhâ' rèng sakadhâng, saporana nèka kajhubâ'ânna rèng lakè'. Rèng lakè' nèka ghun karo taona ghighir malolo ta' ghi. Ghi, èngghi rèng lakè' sanèka, Bu. Ghulâ tao anapa polana padâ rèng lakè', kan mangkana ghulâ ta' lebur ka rèng lakè'. Leburan ka rèng binè'. Maka kemudian orèng andi' binè sè solehah satu kebanggaan. Mangkana panjhennengngan kaangghuy dhâddhi binè sè solehah dipertahankan. Ta' ghi, mon atokar dinah ta' osa ra-sara. Èngghi sè lakè' padâ bhâi, tadâ' kè'-lakè'en nèka. Mon nokol dinah ta' osa ra-sara. Karna bâdâ sè binè' la ghun karo èro-soro malolo, ètokol malolo, ta' ghi? Soro paraddhin tapè ta' mellèyaghi beddhâ'. Ya, akhirnya terro padâ bân tatangghâna, ya mellè beddhâ' kèng sacokobbhâ. Neng dimma? Cokop neng mowa malolo. Dhâddhi sè potè mowana lè'èrra celleng. Bâdâ sè nga' nèka. Maka kemudian andi' binè sè solehah satu kebanggaan, coma kaangghuy dhâddhi binè sè solehah, lakèna jhughân soleh. Sè nomer duwâ', ana'an abhâktè. Andi' ana' abhâktè luar biasa. Sennengnga sangat luar biasa. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, wa khulata'uhu sholihin, tatangghâna nèka saè. Berapa banyak lakè binè nèka pon bhâghus, harmonis, nèka rosak gara-gara tatangghâ. Bâdâ. Bâdâ jhughân berapa banyak orèng lakè binè nèka atokaran malolo menjadi bhâghus gara-gara tatangghâ. Bâdâ napa bhunten? Artèna tatangghâ nèka penting. Kaangghuy èpèlè tatangghâ sè bhâghus bân èpèlè ka'emma sè jhubâ', karna mon sè bhâghus atatangghâ bân bâ'-abâ'ân nèka odi' tennang, non. Panjhennengngan mellè sepèda, tatangghâ sè bhâghus, "Alhamdulillah, Yu, bâ'ân ma' bisa mellè sepèda, engko' makè ta' mellè noro' bhunga, pola engko' bisa ngènjhâm sato bâkto engko' bâdâ kabhutowan." Karna bâdâ mon teppa' ka sè tatangghâ jhubâ', non. Mellè sepèda tatangghâna, tatangghâ sè jhubâ' sè nyarèng monyèna. Ghân ètompa' sepèdana ngoca' sè jhubâ' tatangghâna, "Ètompa', la! Ètompa'!" Iyâ, jhâ' rèng sepèda masa' èsongghuwi sanèka. Ghân lèbât è adâ'ân romana on-laonan, èkoca'è kèya. "Laon kèna', toko' tadâ' sè ngatèla palèng, jhâ' mellè sepèda anyar." Ta' patennang mon andi' tatangghâ nga' nèka. Polana sè ngebbhut sala kèya. Ngebbhut polana kabhuru, èkoca', "Ta' kejjhâ' ngebbhut, pola dhiyâ malolo sè bisa mellè, makè engko' bisa." Sala malolo ta' tennang odi'. Kan mangkana apèlè bân tatangghâ sè saè nèka menjadi bagian dari syarat kebahagiaan. Kan mangkana dâ' remma toro' bhâghussa tatangghâna abâ'ân dân kaulâ ajunan, mulai dari kita jadikan diri kita tetangga yang baik bagi tetangganya, maka tetangganya akan menjadi baik kepada kita. Sè nomer tello' ghellâ' rejekkè èpaghâmpang ta' jhâu dâri po'-compo'on. Dhâddhi, empa' ka'dinto menjadi peran penting dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Samoghâ ajunan ka'dinto dhâddhi istri yang shalihah, menjadi instrumen mendidik anak generasi yang shaleh shalihah. Amin, Allahumma amin. Boh, cokop èghi? Korang? Korang? Ubur-ubur ikan lele. Mon lebur ngonjhâng polè. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'ona pangapora. Samoghâ dhâddhi èlmo yang barokah dan bermanfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.